Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, pada hari ini sampailah kita insya-Allah ke bahagian yang terakhir dari kitab jawaban tepat atau cara tepat menjawab soalan kubur. Bahagian yang terakhir. Setelah sekian bulan, 2-3 bulan kita mengkaji, membedah buku ini, 4 bulan ya, sebab ia bermula daripada Januari. Kita bedah buku jawaban tepat terhadap soalan kubur. Hari ini kita sampai ke penghujungnya di bawah tajuk yang sungguh menarik, yaitu 72 golongan masuk neraka dan hanya satu yang masuk syurga. Kita tidak membahas dalam tajuk hari ini tentang ciri-ciri atau tanda-tanda 72 golongan yang masuk neraka, tapi kita lebih fokus hari ini tentang tanda-tanda atau ciri-ciri golongan yang satu yang layak masuk syurga. Okey. Sebagaimana kita sama-sama maklum, bahawa umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terbagi kepada 3. Sebagaimana kita sama-sama maklum bahawa umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terbagi 3. Pertama namanya umat dakwah. Yang kedua namanya umat ijabah. Dan yang ketiga namanya umat ittiba'. Penjelasan sedikit. Umat dakwah ialah seluruh manusia yang hidup setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat menjadi rasul. Semuanya dipanggil umat dakwah sebab mereka menjadi target atau sasaran dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk orang kafir. Tak mengira apa agamanya. Mereka menjadi sasaran dakwah agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua umat ijabah. Ijabah maknanya yang memberi reaksi, yang memberi respon sehingga memeluk Islam.
semua mereka dipanggil umat ijabah yang menjawab seruan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga mereka memeluk agama Islam. Tapi dari 73 daripada golongan ijabah ini yang jumlahnya 33. Ustaz ulangi, yang jumlah bilangan 73. 72 daripadanya masuk neraka kata Nabi, kecuali satu. Nah, golongan yang satu inilah yang dipanggil dengan umat ittiba'. Ittiba' maknanya yang mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ikutan yang sebenar-benarnya. Nah, golongan yang terakhir inilah umat ittiba' ini, umat yang satu yang layak memasuki syurga Allah. Apa sebab? Kalau umat dakwah sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat, mereka tetap saja dalam kafir, tempatnya confirm neraka. Sebab syarat pertama untuk masuk syurga mesti beriman kepada Allah dan beriman pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang kafir tak percaya. Paling mereka percaya Allah sebagai pencipta. Nabi Muhammad mereka tolak. Okey. Sekarang umat ijabah mengucap 2 kalimah syahadat. Mereka umat Islam. Mereka umat Islam karena dah mengucap 2 kalimah syahadat. Tapi umat Islam, umat ijabah ini tak semua yang masuk syurga. Justru majoriti, 72 daripada 73 tempatnya neraka. Ini topik kita pada hari ini, dan hanya satu yang layak masuk syurga. Yang layak masuk syurga inilah yang dipanggil dengan umat ittiba'. Sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita boleh lihat di dalam buku ini halaman 275, akan berpuak-puak umatku menjadi 73 puak. 72 daripadanya masuk neraka kecuali satu. Ketika Nabi ditanya, siapa golongan yang satu itu? Nabi hanya jawab, ma ana alaihi wa ashabi. Mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Golongan inilah yang dipanggil dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Okey. Golongan yang layak masuk syurga satu-satunya, mereka ada ciri-ciri tertentu. Dalam mereka beramal, dalam mereka mengikut syariat, dalam mereka berguru. Golongan 72 juga, mereka ada jalan-jalan sendiri. Dan 72 itu disebut oleh para ulama. Mereka Islam, tapi bukan dari kalangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mereka Syiah, mereka Khawarij, mereka Mu'tazilah, mereka Jabariyah, mereka Murji'ah, mereka Qadiani, dan lain-lain. Kita tidak bahas tentang mereka. Kita hanya ingin bahas yang satu tadi, yang layak masuk syurga. Okey. Sekarang kita berpindah ke halaman 279. Bagaimana sikap kita selaku Muslim, Muslimat terhadap pendakwah-pendakwah tadi? Semuanya mengaku Islam. Setiap Muslim perlu mengetahui ciri-ciri golongan yang satu, yang layak masuk syurga, yang mengetahui syariatnya,
peraturan dalam beramal. Itu sebabnya kalau ustaz selalu mengajak, mari kita beramal ikut cara Rasulullah. Mari kita punya akidah dan iman macam akidahnya Rasulullah. Mari kita mempunyai akhlak macam mana akhlaknya Rasulullah. Ini di antara ciri-ciri utama golongan yang satu. Macam mana jalan menuju kepada golongan yang satu itu? Apa tanda-tandanya golongan yang satu itu? Apakah sumber pendalilan golongan yang satu itu? Bagaimana tindak tanduk pendakwah kepada golongan yang satu itu? Ini yang akan kita bahas insya-Allah pada petang ini. Macam mana nak menuju kepada golongan yang satu itu? Apa tanda-tanda golongan yang satu itu? Apakah sumber rujukan golongan yang satu itu? Kalau ingin dan ikhlas, ingin masuk syurga, mesti bersedia mengikuti sebagaimana yang Ustaz sebut sebentar lagi. Dan Ustaz yakin semua kita telah pun membaca tulisan ini sehingga lebih mudah untuk Ustaz jelaskan. Okey. Bagaimana sikap kita? Okey. Muka surat setudahnya 280. Sebagai mana juga setiap Muslim perlu mengetahui ciri-ciri golongan yang 72. Golongan 72 kita perlu tahu. Ini nanti kita akan belajar pada buku Akidah Jilid 3. Siapa Syiah, siapa Khawarij, siapa Mu'tazilah dan lain yang akan ditempatkan ke dalam neraka, perlu tahu supaya kita berhati-hati dan berjaga-jaga dengan dakwah mereka. Bagaimana syariat mereka, apa pula tanda-tanda mereka, apakah sumber pendalilan mereka dan pendakwah mereka, supaya demikian kita mampu waspada dan menjauhinya. Setiap Muslim akan berkata kepada siapa saja yang coba mengajaknya ke jalan golongan tersebut dengan apa yang disuruh oleh Allah. Terhadap golongan 72 tadi, kita disuruh oleh Allah untuk mengatakan kepada mereka, jalan kita. Apa kata Allah? Coba lihat pada ayat surah atau pada muka surat berikutnya 282. Golongan yang layak masuk syurga. Ada beberapa pembahasan di dalamnya. Bab yang pertama tentang syariat. Kita kena tahu dalam beramal ikut amalan siapa, itu syariat. Bab yang kedua jalannya, macam mana cara untuk menuju ke golongan yang satu itu yang layak masuk syurga. Bab yang ketiga sumber pengambilannya. Ustaz yang ingin mengajak kita ke syurga itu bila bercakap tentang agama, ada bawa dalil Quran atau sunnah atau tidak? Atau hanya cakap-cakap lepas saja? Atau saya temui dalam kitab itu? Atau guru saya yang bercakap? Oh, itu bukan dalil. Yang namanya, rujukannya, dia perlu sebut ayat Quran, surah apa dan ayat berapa, hadis Nabi, derjatnya apa, sahih atau daif, atau maudhu'. Itu dia ciri-ciri rujukan yang perlu kita ambil kira. Nah, dalam bab sumbernya pula,
dia ada 5, dia ada 2 pembahasan. Bab yang ketiga pula tanda-tandanya. Nah, tanda-tandanya ini pula disebut di sini ada 5 tanda. Kemudian ada lagi satu bab yang terakhir yaitu para pendakwahnya. Bagaimana pendakwahnya? Insya-Allah semuanya ini akan kita selesaikan pada petang ini. Ustaz akan sebut satu demi satu tanda-tanda golongan yang satu itu. Siapakah golongan yang satu itu? Lihat muka surat 282. Apakah syariatnya, apakah perjalanannya, sumber rujukannya, tanda-tandanya, para pendakwahnya yang mengajak ke arahnya? Ciri-ciri golongan ini sangat penting untuk diketahui supaya setiap muslim boleh beriman sebagaimana imannya mereka. Itu sebabnya kalau seseorang yang belajar agama atau mengamalkan ajaran Islam setakat ikut amalan nenek moyang, setakat mengikut keyakinan nenek moyang, belum cukup untuk melayakkan orang tersebut masuk syurga. Belum cukup. Belum sempurna. Yang sempurnanya bila tahu bab ini. Pertama sekali bab syariat yang kita perlu ikut. Syariat golongan ini, syariat maknanya ketentuan dalam mengenal dan mengetahui Tuhannya. Syariat golongan yang satu ini dalam usaha mereka mengenal Tuhannya, mengenal agamanya, nabinya, ialah syariat yang satu. Yaitu segala yang telah disyariatkan oleh Allah melalui wahyunya, yang diturunkan melalui rasulnya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apakah yang berkaitan dengan perkara-perkara akidah, keyakinan, dalaman, atau yang berkaitan dengan amalan. Itu dia. Nomor 1. Bukan sekedar dengar cakap orang. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam banyak ayat. Antara lain, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Tsumma ja'alnaka 'ala syari'atin minal amr fattabi'ha wa la tattabi' ahwa'al ladzina la ya'lamun. Apa kata Allah untuk menguatkan bab ini? Kemudian kami jadikan kamu berada di atas suatu syariat atau peraturan dari urusan agama ini. Maka ikutilah syariat itu yang aku turunkan kepada Nabi Muhammad itu. Ikuti syariat itu. Jangan kamu ikuti hawa nafsu orang-orang yang tidak mengetahui. Ini dia. Bab pertama, bab syariat. Sila baca ayat-ayat yang lain yang menguatkan lagi tentang perkara yang sama. Perlu ikut syariat Nabi Muhammad. Itu sebabnya ketika kita membahas 2 kalimah syahadat. Syahadat pertama itu namanya syahadat akidah, iman. Dan syahadat kedua itu dipanggil dengan syahadat syariat. Karena menyebut, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nabi Muhammad mesti diikuti. Dalam baginda berakidah, dalam baginda bersyariat. Yang kedua, bab yang kedua, jalannya, macam mana cara menuju ke arah itu, ke arah golongan yang satu. Jalan yang ditempuh oleh golongan yang satu, yang akhirnya mereka layak masuk syurga
hanya satu jalan saja dalam mereka mengenal Allah, mengenal agamanya, dan mengenal nabinya. Ini yang Ustaz selalu sebut. Agar kita menjadi Muslim, mukmin yang baik, kita mesti memiliki 3 ilmu asas. Ma'rifatullah, kenal Allah. Ma'rifatun Nabi, kenal Nabi. Dan yang terakhir, ma'rifatud dinil Islami, mengetahui selok-belok agama. Itu sebabnya mengapa kita perlu belajar Al-Asma'ul Husna. Mengapa kita perlu belajar tafsir Al-Quran. Mengapa kita perlu belajar sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semuanya itu adalah demi kesempurnaan pengenalan kita terhadap Allah, Nabi, dan agama Islam. Kita teruskan bab yang ketiga, sumber pendalilannya. Kalau kita mau ikut ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sebenarnya, akidahnya, cara ibadatnya, akhlaknya, macam mana caranya? Cukupkah hanya dengar ceramah dan tertarik? Apalagi penceramahnya pandai melawak, berkelakar. Tapi satu ayat Quran tak dibawa. Satu hadis Nabi tak dibawa. Bukan itu. Kita bukan hanya tengok pendakwahnya mengajak kita kepada ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita juga mesti tengok orang yang bercakap itu bawa tak ayat Quran dan hadis Nabi sebagai rujukan atau referensinya. Ustaz selalu berkata, andai kata tuan-tuan, puan-puan dengar ceramah Ustaz, jangan ikut Abdullah Yasin. Tapi ikutlah dalil-dalil yang Ustaz bawa. Siapalah Ustaz? Boleh salah, boleh silap. Tapi ayat Quran tak ada yang silap. Hadis Nabi tidak ada yang silap. Apalagi Nabi bersabda, aku tinggalkan 2 pedoman untukmu wahai umat, selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Quran dan sunnahku. Yes. Sumber pendalilan. Pertama Al-Quran, yang kedua sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kalaupun ada tambahan adalah ijma' dan qiyas. Itu pun mesti tidak boleh bercanggah ijma' tersebut dan qiyas tersebut dengan sumber utama Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, itu sumber rujukan. Nah, sekarang kita berpindah kepada bab berikutnya, tanda-tandanya. Apakah alamatnya, ciri-cirinya? Golongan yang satu mempunyai 5 tanda-tanda. 5. Kita sebut satu demi satu dari 5 itu. Pertama, lihat muka surat 289. Mereka senantiasa mengikuti apa yang diturunkan Allah kepada nabinya dalam usaha mereka mengenal Allah, agamanya dan nabinya. Mengenal Allah bukan dengan reka-reka. Kita mengenal nama dan sifat Allah. Tak akan mungkin kalau kita tidak merujuk kepada apa yang Allah katakan tentang nama dan dirinya dalam Al-Quran. Atau apa yang dinamakan atau disifatkan oleh nabinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ditanya apa sebab? Ustaz pernah sebut 3 panduan mempelajari nama Allah. 3 panduan. Pertama, Allah Maha Ghaib.
Allah ada tapi kita tak nampak. Itu makna ghaib. Sesuatu yang ghaib kita tidak akan mampu untuk menamakan atau mensifatkannya karena dia tak nampak. Baru datang panduan yang kedua. Yang paling tahu tentang nama dan sifat Allah adalah Allah sendiri yang punya diri. Nah, implikasinya apa saja yang Allah katakan tentang dirinya dalam Al-Quran, nama ke, sifatnya ke, percaya saja. Jangan dirubah-rubah atau ditakwilkan kepada makna lain. Kalau Allah kata dia ada wajah, katakan Allah memang ada wajah. Kalau Allah katakan dia ada tangan, katakan Allah memang ada tangan. Kalau Allah katakan bahawa dia bersemayam di atas arash, katakan saja Allah bersemayam. Jangan tanya bagaimana dia bersemayam. Yang pasti, wajahnya, tangannya, semayamnya tak serupa dengan makhluk. Titik. Full stop. Jangan diteruskan lagi. Begitu juga kalau nabinya yang menerima wahyu langsung daripada Allah melalui malaikat Jibril. Nabi yang sebut Allah itu di langit. Nabi yang sebut Allah itu turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Percaya saja bahwa Allah memang turun. Yes, itu maknanya cara mengenal Allah yang betul. Tanda-tanda yang kedua, mereka senantiasa mengikuti ajaran sebagaimana yang diamalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya. Yang kedua, bermazhab boleh, mengikuti guru-guru tertentu boleh, tapi dengan syarat, selagi tidak bercanggah dengan Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan fanatik, jangan ta'assub. Ikutilah jejak langkah imam kita, Imam Asy-Syafi'i. Beliau seorang yang sangat saleh. Umur 10 tahun dah hafal Quran. Umur 12 tahun hafal kitab hadis karangan Imam Malik Al-Muwatta. Tapi beliau dengan rendah hati menyebut, andai kata pendapatku bercanggah dengan hadis yang sahih, campak olehmu pendapatku ke tembok. Jangan pakai, itu maksudnya. Dan ambil hadis yang sahih. Mengapa pengikut Imam Asy-Syafi'i tidak boleh berpendapat atau berpendirian demikian? Orang bawa ayat Quran, orang bawa hadis Nabi. Tak. Guru saya lebih tahu. Orang tersebut tidak akan selamat. Dengan kata lain, susah nak masuk syurga. Sebab mereka telah secara tidak langsung mengenepikan perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal yang mengajaknya bawa lengkap dengan ayat Quran dan hadis Nabi. Ayat ditolak, hadis Nabi ditolak karena terlalu fanatik dan ta'assub kepada tuan guru. Bahaya. Untuk itu, lihat muka surat 291. Untuk itu, dalam usaha kita ingin mengenal Allah dan agamanya, kita mesti mengikuti bagaimana cara Nabi dan para sahabat mengenal Allah dan agamanya. Itu sebabnya Nabi tadi ada sebut, umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. 72 daripadanya masuk neraka. Kecuali satu. Ketika ditanya, siapa golongan yang satu itu? Hanya mereka yang layak masuk syurga dan terhindar dari api neraka. Nabi jawab, ma ana alaihi wa ashabi. Mereka yang satu itu ialah mereka yang ikut aku dan sahabat-sahabatku. Dan tentu saja bagi kita, sahabat yang paling utama untuk diikut adalah Khulafaur Rasyidin.
Apalagi keempat-empatnya, 4 orang pertama dari 10 sahabat Nabi yang garanti masuk syurga. Beza dengan Syiah, beda dengan Khawarij. Syiah pula terlalu mengangkat-angkat Sayyidina Ali sehingga Abu Bakar, Umar, Osman ditolak. Itu Syiah. Khawarij pula terima Abu Bakar, Umar, Osman tapi kafirkan Sayyidina Ali. Itu Khawarij. Nanti kita akan belajar pada buku 3 Akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Tak lama lagi insya-Allah. Okey. Tanda yang ketiga. Ini dalam bab mengenal tanda-tanda golongan yang satu yang layak masuk syurga. Mereka mengikuti sunnah Nabi dan sunnah-sunnah Khulafa'ur Rashidin. Nah, disebut pula Khulafa'ur Rashidin. Yang secara ijma' ulama, Khulafa'ur Rashidin ada 4. Abu Bakar, Umar, Osman, Ali. Mereka semua boleh diikuti. Tidak salah. Sebab Nabi SAW pernah bersabda, "Man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira, 'alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin min ba'di. Addu 'alaiha bin nawajiz." Siapa di antara kamu yang punya umur yang panjang, nanti kamu akan lihat banyak perbalahan yang akan terjadi. Jika kamu ingin selamat, ikut saja sunnahku dan sunnah khalifah-khalifah ar-rasyidin sesudahku. Gigit sunnah-sunnah itu dengan gerahammu. Itu sebabnya kita berani mengatakan, walaupun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam buat tarawih dan witir 11 rakaat, dalam riwayat lain 13 rakaat, kita juga boleh hari ini ikut 23 rakaat, 20 dan 3. Karena itu Umar ibn Khattab yang memulainya. Umar ibn Khattab adalah termasuk Khalifah Ar-Rashidin. Oh, rasa kurang 23, buat 39. 36 tarawih, tambah 3 witir, 39. Sebab itu Osman ibnu Affan yang buat. Dan Osman ibnu Affan juga salah satu Khulafaur Rashidin. Yes. Tak payah bertengkar dalam bab bilangan rakaat tarawih. Karena Nabi kata, boleh ikut Khulafaur Rashidin. Okey. Ciri-ciri yang keempat. Mereka senantiasa mengikuti jak langkah keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Ahlul Bait Rasulullah. Nah, Ahlul Bait sebenarnya punya kedudukan tersendiri dalam Islam. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam berpesan, jangan kamu caci dan cela Ahlul Bait. Ahlul Bait maknanya keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda dalam bab ini, "Ya ayuhan nas, inni taraktu fikum ma in akhastum bihi lan tadillu kitab Allah wa itrati wa ahla baiti." Artinya, wahai sekalian manusia, sesungguhnya aku meninggalkan untuk kamu sesuatu yang jika kamu mengambilnya, kamu tidak akan sesat. Yaitu kitab Allah, Al-Quran, dan keturunanku dan ahli keluargaku. Hadis riwayat Imam Tirmizi dengan sanad yang sahih li ghairi. Berdasarkan kandungan hadis di atas, maka kita mesti mengetahui apa yang menjadi pegangan keturunan dan ahli keluarga Nabi dalam usaha kita mengenali Allah, agamanya dan nabinya, yang sehingga kita termasuk ke dalam golongan yang mengikuti mereka. Tapi dalam hal ini kita juga mesti ada sedikit kewaspadaan.
bahwa bukanlah ahli keluarga Nabi orang-orang yang maksum. Kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah berbeza dengan Syiah. Nanti kita akan belajar pada buku 3 Akidah. Ada 12 tanda-tanda akidah Syiah. Satu di antara 12 akidah Syiah, satu daripadanya Ismatul A'immah. Syiah mendakwa 12 imam Syiah maksum, tak pernah buat dosa. 12 orang itu adalah dari keturunan Sayyidina Ali. Semuanya maksum. Kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak. Bagi kita yang maksum hanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangankan 12 keturunan Sayyidina Ali, Sayyidina Ali itu tidak maksum bagi kita. Malah Khulafaur Rasyidin yang 3 di atasnya Abu Bakar, Umar, Utsman juga tidak maksum. Coba tengok perbezaan Ahlus Sunnah dengan Syiah. Sementara Abu Bakar, Umar, Utsman ditolak, dituduh sebagai pencuri hak Ali. Ditambah pula 12 orang keturunan Sayyidina Ali, semuanya maksum. Itu sebabnya aliran Syiah yang diamalkan oleh Iran, Ithna Asyariyah, yaitu Syiah Imam 12. Dia mengandung makna 12 imam keturunan Sayyidina Ali itu semuanya maksum. Tapi mereka namakan Islam juga. Sehingga mereka namakan Al-Jumhuriyatul Islamiyah Al-Iraniyah. Republik Islam Iran. Republik Islam Iran. Islam juga. Tapi itu bukanlah Islam yang selamat. Sebab mereka bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Seperti Arab Saudi, seperti Mesir, seperti Jordan, itu dikenal dengan majoriti umatnya adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Begitu juga Malaysia, berpegang pada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Alhamdulillah. Kita teruskan dengan tanda-tanda berikutnya, iaitu tanda yang kelima. Terakhir, tanda yang kelima. Mereka senantiasa mengikuti perjalanan kaum mukminin dalam usaha mereka mengenali Allah, agamanya dan nabinya, bukan mengikuti perjalanan yang lain. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat An-Nisa ayat 115, "Wa may yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahul huda wa may yattabi' ghaira sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira." Barang siapa yang menentang Rasul, barang siapa yang menentang Rasul sesudah jelas kebenaran baginya dan mengikuti jalan-jalan yang bukan jalan orang-orang yang beriman, kami biarkan dia leluasa terhadap kesesatan yang telah dikuasainya, dan kami masukkan ke dalam Jahannam, dan Jahannam itu seburuk-buruk tempat kembali. Yang dimaksudkan kata Allah dalam ayat itu, kami biarkan dia berleluasa di dalam kesesatan, maksudnya Allah biarkan mereka bergelumang dalam kesesatan. Teguran demi teguran tidak dipeduli, tetap dengan cara mereka. Itu maksudnya Allah biarkan mereka bergelumang dalam kesesatan. Oleh itu, adalah menjadi kemestian setiap Muslim mengetahui
jalan-jalan mukminin dalam usaha mereka mengenali Allah. Kita mengenali Allah melalui kitab Al-Asma'ul Husna. Yes. Betul. Kita ingin mengenali syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui kitab ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Yes, betul. Kita pelajari Quran juz 1, tafsir Al-Quranul Karim kerana ingin tahu apa yang Allah katakan dalam Quran. Yes, betul. Dan buku-buku yang Ustaz tulis lainnya. Sebabnya seperti yang Ustaz umumkan semalam, Ustaz bercadang ingin hadiahkan buku-buku ini ke seluruh wilayah Malaysia bagi yang sudi tentunya, tentang buku Al-Asma'ul Husna, tentang kitab tafsir, tentang kitab-kitab yang lain. Ustaz sudah tulis hampir 40 buku tentang agama, semuanya rujukannya Quran dan Sunnah. Hanya saja untuk mencetaknya perlu biaya. Itu sebabnya Ustaz merayu, kalau ingin sama-sama kita berdakwah, menyebar kebenaran, menolong agama Allah, tolong support. Dan Alhamdulillah, baru pagi tadi Ustaz sebarkan, sudah banyak yang telah memberi respon, sama ada sumbangan atau zakat dikeluarkan. Boleh, sebab ini termasuk fi sabilillah, sebagaimana pandangan mantan pengerusi ulama dunia Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Manfaatkan untuk sama-sama berdakwah. Sebab Ustaz ada sebut dalam posting tersebut, manusia tidak boleh lepas daripada kerugian kecuali bila memenuhi 4 syarat. Iman, mantapkan. Amal saleh secara pribadi. Ada lagi, tak cukup itu. Watawasau bil haq. Hendaklah kita berpesan-pesan dengan kebenaran. Kita sebarkan kebenaran, khasnya kepada orang-orang yang tidak mampu. Buku harganya agak mahal, tak mampu nak beli. Kita support, kita bantu mereka seberapa yang kita mampu, yang kita boleh. RM50, RM100, okey. InsyaAllah segera dapat kita cetak beberapa buku yang tergendala percetakannya karena kekurangan biaya. Ini yang dipanggil atau disebut oleh Allah dalam surat Al-Maidah ayat 3, wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Bertolong-tolonglah di dalam kebaikan dan takwa, dan jangan bertolong-tolongan di dalam dosa dan permusuhan. Dia termasuk ke dalam bab ini. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey, sudah 5 ciri-ciri orang yang menuju ke arah golongan yang satu tadi, iaitu golongan yang layak masuk syurga. Nah, berikut ini sebagai kesimpulan sebelum kita masuk dalam bab para pendakwah. Golongan yang satu itu, dan golongan inilah satu-satunya golongan yang berhak masuk syurga. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan ini. Mereka tidak beriman dan tidak beramal kecuali apa yang diwahyukan oleh Allah kepada nabinya, yaitu Quran dan sunnah Nabi. Inilah yang diyakini oleh Rasulullah. Inilah yang diyakini oleh khalifah-khalifah ar-Rashidin dan keturunan dari kalangan Ahlul Bait. Inilah 5 tanda-tanda yang dengannya kita dapat mengenali mereka pada setiap zaman dan tempat. Setiap zaman dan tempat, ciri-ciri tersebut ada. Dan Ustaz terus terang saja berusaha untuk memiliki ciri-ciri ini
supaya dapat mengajak sebanyak mungkin audien atau jemaah sama-sama memasuki syurga Allah. Nah, kita sekarang masuk ke bab yang terakhir. Bab yang keempat. Para pendakwahnya. Kita juga mesti kenal para pendakwah kepada pihak atau kepada golongan yang satu itu. Yang satu-satunya layak masuk syurga. Terdapat dua jenis pendakwah yang mengajak dan menyuruh umat pada golongan yang satu ini. Ada dua jenis pendakwah. Pertama namanya Ar-Rabbaniyun. Yang kedua ahli zikir. Bila ditanya, ada dalil tak Ustaz tentang dua jenis pendakwah itu? Pertama Ar-Rabbaniyun. Ada. Ini ayatnya. Allah sendiri yang cakap. Ali Imran ayat 79. Maka li basharin an yu'tiyahu Allahul kitaba wal hukma wan nubuwah thumma yaqula lin-nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tu'allimunal kitab wa bima kuntum tadrusun. Ada kata-kata Rabbaniyin dalam ayat ini. Dan Ar-Rabbaniyin pula ada dua ciri-cirinya. Kita baca dulu terjemahannya. Tidak wajar bagi seorang manusia yang Allah berikan kepadanya Alkitab, Al-Hikmah dan kenabian. Lalu dia berkata kepada manusia, hendaklah kamu menyembah aku. Sebagaimana yang dilakukan oleh orang Nasrani. Menyembah Isa. Padahal Isa tak pernah mengatakan sembahlah aku. Sembahlah ibuku Maryam. Ini penyelewengan dalam Nasrani. Dan tidak mustahil pula dari kalangan umat Islam ada yang berbuat atau memiliki sifat yang sama. Seorang guru mengatakan kepada muridnya, kamu mesti dengar cakap aku saja, jangan dengar cakap-cakap ustaz-ustaz yang lain. Kalau ditanya apa dalilnya Tuan Guru, takkan kau tak percaya cakap aku? Untuk apa perlu pada ayat Quran, hadis Nabi sebagai dalil? Kau tak percaya aku ke? Itu dia kata-kata guru-guru tarikat sesat. Terdapat dari kalangan umat Nabi Muhammad yang punya sifat macam itu. Guru yang macam itu bukan guru Rabbaniyun. Guru Rabbaniyun dia akan senantiasa kata, apa yang aku kata ini Allah yang kata, ini ayatnya. Rasul yang kata, ini hadisnya. Itu baru namanya Rabbani. Dari kata Rabb. Bukan bangga dengan pandangan sendiri. Rabbani ialah orang yang sempurna ilmu dan takwanya. Berdasarkan ayat di atas, guru Rabbani ada dua ciri-cirinya. Mereka mengajar Alkitab, yakni Al-Quran dan As-Sunnah. Dan yang kedua, mereka tetap terus mempelajari. Yang pertama mengajar Quran dan Sunnah. Ini boleh kita lihat di dalam ayat bima kuntum tu'allimunal kitab. Guru Rabbani mengajar kitab. Mengajar Quran, Sunnah Nabi. Coba tengok buku-buku yang Ustaz telah tulis. Semua poin yang Ustaz sampaikan dalam Al-Asma'ul Husna, di dalam tafsir, di dalam ke arah memahami Quran dan hadis, semuanya diikuti dengan kata Allah, kata Rasul, kata Allah, kata Rasul. Termasuk juga dalam buku akidah. Begitu juga termasuk dalam buku wasiatku. Bukan maknanya ini, buku ini. Buku ini akan kita pelajari minggu hadapan insya-Allah.
hari Jumaat minggu hadapan, karena buku ini sudah tamat dan selesai. Ini pun ada kaitannya dengan kubur juga, alam barzakh juga, yaitu wasiatku. Wasiat maknanya pesanku kepada anak cucu, saudara mara setelah aku mati. Supaya wasiat-wasiat ini diikuti oleh anak cucu yang hidup, sehingga kita terus mendapat ganjaran dia dalam kubur atau di alam barzakh. Dan yang kedua, mereka bukan hanya mengajar, tapi mereka juga terus belajar. Terus belajar Al-Quranul Karim. Itu sebabnya dalam ayat disebut, وَبِمَا كُنْتُمْ تَدْرُسُونَ. Kamu tetap mempelajarinya. Ustaz, walaupun dah belajar secara formal puluhan tahun, secara formal, resmi, namun tiap hari mesti juga membaca. Dan setiap membaca ada saja perkara-perkara baru yang kita belum tahu, yang baru kita tahu. Ini kita yang belajar secara formal dari beberapa universiti Islam. Macam mana kita sebagai orang awam yang tidak menekuni bidang agama, tentu saja sangat-sangat perlu untuk belajar dan sudah belajar mengajar pula sanak saudara yang kita sayangi supaya boleh sama-sama masuk syurga. Itu baru pendakwah yang pertama. Adapun pendakwah yang kedua iaitu ahlul zikir. Ahli zikir bukan maknanya orang yang banyak zikir. Kan? Allah tak mau ayat ini ditafsirkan sendiri. Disebabnya Allah sebut di dalam ayat yang lain. Coba dengar. Pendakwah tersebut terdiri dari ahli zikir. Allah menjelaskan tentang mereka dalam firman-Nya. Lihat muka surat 306, 307. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ مِنْ قَبْلِكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِمْ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Dan kami tidak mengutus sebelum kamu kecuali orang-orang lelaki yang kami beri wahyu kepada mereka. Ini maknanya rasul atau nabi. Mesti laki-laki. Rasul dan nabi tidak ada perempuan. Itu sebabnya ada kata-kata rijal. Lalu apa kata Allah? Maka bertanyalah kepada ahli zikir jika kamu tidak mengetahui. Siapa ahli zikir? Dalam kurungan disebut orang yang mempunyai pengetahuan. Pengetahuan yang macam mana? Nah, ahli maknanya orang yang pakar. Az-zikr, zikir adalah salah satu daripada nama bagi nama-nama Al-Quran. Al-Quran ada bermacam-macam nama. Al-Kitab, Al-Quran, Al-Furqan. Apa lagi? An-Nur. Apa lagi? Satu lagi Az-Zikr. Sila lihat ayat 9 dari surat Al-Hujr. Fas'alu ahla dzikr in kuntum la ta'lamun. Tanyalah kepada orang yang pakar Az-Zikr. Pakar zikir maknanya orang yang pakar Quran. Sekiranya kamu belum mengetahuinya. Allah telah menjelaskan maksud ahli zikir dan ahlinya. Dan Allah Subhanahu Wa Taala tidak serahkan penjelasan tentang golongan ini kepada selera dan kehendak atau pendapat manusia biasa. Lalu Allah menjelaskan bahawa az-zikr adalah Quran. Az-zikr adalah Al-Quran. Sebagaimana yang disebut oleh Rasulullah, sebagaimana disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala pada surah Fussilat ayat 42-43. Ini ayat yang terakhir untuk petang ini. La ya'tihil batilu min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Yang tidak datang padanya Al-Quran kebatilan baik dari depan maupun dari belakang, yang diturunkan dari Rabb yang maha bijaksana lagi maha terpuji. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablik inna rabbaka ladzu maghfiratin wa dzu.
iqabin alim. Apa kata Allah pada ayat berikut? Tidaklah ada yang dikatakan oleh orang-orang kafir kepadamu selain apa yang sesungguhnya telah dikatakan kepada rasul-rasul sebelum kamu. Ya Muhammad, kalau orang kafir menentang kamu, sebenarnya kata-kata itu serupa betul, exactly macam yang dikatakan oleh orang-orang kafir zaman dahulu kepada Nuh, kepada Ibrahim, kepada Musa, kepada Isa. Dia berulang balik. Sampai pada hari ini, bila ada pendakwah yang ingin mengatakan Quran dan Sunnah, berapa banyak yang mengatakan golongan ini sesat, golongan ini sama, lebih kurang saja. Tak mau terima Quran dan Sunnah Nabi. Sesungguhnya Rabbmu memang benar mempunyai ampunan dan hukuman yang pedih. Iaitu ampunan. Maknanya apabila sebelum ini kita tersalah jalan, no problem. Allah bersedia memaafkan kita, asalkan kembali ke jalannya yang betul. Tetapi bagi yang sudah mengetahui tetap tak mau kembali, itu dia maksud penghujung ayat. Ingat, hukuman Allah sangat pedih. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kita akhiri dengan doa. Cuma sebelum itu sekali lagi Ustaz ingin beritahu buku ini tamat dan kita ganti dengan buku baru yang ketebalannya lebih kurang juga. Tapi insya-Allah ketika mempelajari 50 wasiat ini, ketika mempelajari 50 wasiat yang ada dalam buku ini, mungkin dalam satu pertemuan kita akan bahas 3 wasiat daripadanya, jika memungkinkan. Supaya lekas habis buku ini dan kita pakai pula buku yang lain. Kalau tak salah esok, kita akan mula memakai buku ini. Karena tafsir juz 30 dah tamat. Kita berpindah kepada himpunan salat sunat menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan esok insya-Allah kita akan bahas salat sunat yang paling utama dalam bulan Ramadan, iaitu tentang tarawih, tentang witir dan lain-lain. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada petang ini kami difahamkan bahawa umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada 3 kelompok. Ada namanya umat dakwah, iaitu manusia yang hidup begitu Nabi Muhammad diangkat menjadi rasul, tak kira apa latar belakang agama mereka. Mereka umat Muhammad juga, tapi dipanggil dengan umat dakwah. Golongan yang kedua, golongan yang memberi reaksi atau respon memeluk agama Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka pula dipanggil dengan umat ijabah. Dan kami diberitahu oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa umat ijabah tidak semua yang selamat. Malah 72 daripadanya akan masuk neraka, kecuali 1. Golongan yang 1 inilah yang layak masuk syurga dan layak terhindar dari neraka. Golongan inilah golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah yang dipanggil dengan umat ittiba'. Oleh sebab itu, ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan yang 1 ini. Pada petang ini, kami pula didedahkan ciri-ciri golongan yang 1 itu. Apa rujukannya? Siapa yang jadi ikutan mereka? Apakah ciri-ciri guru-guru yang membawa kami ke arah itu? Oleh sebab itu kami mohon, ya Allah, dengan kerendahan hati, berilah kami kekuatan untuk mengikuti guru-guru yang mempunyai ciri-ciri tersebut.
Allahumma ja'alna min utaqaika minan nar. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang Engkau bebaskan dari api neraka. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.